Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam Rohingya koum social media mazé zedine rait din mehénnot gorór, juhud gorór, koumor right edde hókolla, beggúnore tehiya wa salam. Yián to murubbi sáb añáttu sual gorí aiccé dé, Bir Jafor sábore kiyólla mara giyé, íbare kiyólla hotá, ítara íbare sailé genocide gorí maijjé fán hotá. Bemote mor giyé ham hodúa. Maincé afsus, sadaha afsusor uore hodú manúic heart fail ói zagói, íba heart óiye dé. Endilla ekkán ham goijjé de tálla. Ham óiye de ki, zettót mazé Bir Jafor sábor hálot onora añára beggúne no zanileyó, no fúni, no dekíleyó, beggúne kuc no kuc zani. Hóbor ebbáiye tó ebbáiye fúnte fúnte. Aññí yó zani dé ér bútore honnán kiyólla añár uggúa cúndor bái íbar átor mazé cóhid óiye de tálla. 81-r mazé. Tóile hotá yiánoré zodi onora añára báfi saidde óile, Bir Jafor sábor hákikot ki, Bir Jafor sábor moksód ki accíl, Bir Jafor sábor ki goittó saikíl dé, sis yiánoré zodi añára báfidde óile, shortcut or mazé beggún aái zagói. Bir Jafor sábor zibá tahárik RPF accíl, íba fura Arkanor namaiya manúic zedún accíl, Arkanor zeduggún elmi tobkar manúic, pablik, awam, tamam tor sizore kéñciyore íba ekkán mazé goijjíl dé, endilla uggúa manúic. Zibáye, zibár moot, zibáre giya goijjé dé, háizab goijjé dé, íba heart ói giyé dé, kiyólla óil dé, sis yiánoré zodi báfa sinta goittó sailé, zibár thaimor mazé Libiya dóri fura Middle East or mazé zibáre fura Middle East Arab League e Libiyaye uggúa endilla uggúa Rohingya koumor namaiya uggúa leader, tará bicí cán cóotor sáte íbar sáte ham goríbolla erada tamanna rakkíl dé en uggúa manúic. Zibáye Kazzabiye íbar loiyóre bout moto hotábattára hoiyé, zibár loiyóre Rohingya koumor awal training yafta Libiya training goiyóre luwa baiyé dé íba Bir Jafor sábe, Arkanor zominor fuaindóre aijjó manúic kessú baki asé, endilla manúic. Libiyattu training loiyóre loiyé dé endilla manúic. Tóile endilla uggúa monsuba fura Arab League loiyóre ze ekkán ham goríbolla, hamor uore aibálla, ham mumikká nibálla, Arkanor azadi edde hóabore deikké manúic íbare arrest kiyólla goijjíl dé, íbare endilla gorí kiyólla íbare, íbar kiyadotottún, íbar ekkán báfattún, íbar ekkán mumikká koumolla milletolla ham goríbo dé yiánottún keéngorí íbare arrest gorí felailó dé, yiánoré zodi onora añára báfito sailé shortcut or mazé e duwá uggúa gunda accíl dé Rohingya koumor, e gunda ókkole goijjé. Zibáre katel hoóite honó cubá nái, zibá Nurus Salam, Mistar Nurus Salam buli hoó. Íbar hodún hóab, zettót mazé Bir Jafor sáb fura Arob loiyóre, fura duniyai loiyóre ze ekkán Rohingya koumor hamoré mumikká nibálla sar, yián hótom gorí don, Bormar agent boniyóre, military government or agent boni ham yián óiye. Tóile iíne hámica hotábattára, ítarar hotábattárattún, ítarar ze honó, ARNU, RSO, zeduggún leader ókkolettún neeli aiccé, iín dahór onora añára, ítarar hár cizottún bac yián fua za dé, Bormar military government or ki, tabbigiri goré dé, e tabbi ókkol tarar góror mazé hámica táito. Daktor Yunus sábor góror mazé íbar hoóñdi Bormar agent hámica táito. Endilla Moloi Saif Islamor góror mazé íbar hozon, Feramburur tabbi íba hámica táito. Endilla Farwez sáb, endilla MP Ezaz sáb, endilla zeduggún manúic Rohingya koumor bútore nicándigi gorá za, koumolla báfa sintar mazé alem ulama só dóriyóre, ítara cis yiánoré báfiyóre, íbare kúb goríyóre, bemote mor giyé hoóñde moot sára mari felaiyé dé, íbar wahéd manúic íba óilde, Nurus Salam de Daktor Yunus. Kiyólla ítarar bútore, Bir Jafor sábor bútore ekkán hákikot asé, koumor milli ekkán sadakot asé. Ítarar bútore politics hísabe dúkabazi asé, dúka yián zahér goijjé ítara. Koumor muúntu ehóno zahér gorér, koumor muúntu ehóno nomainda hísabe asé, tarár harkat, Bir Jafor sábor harkat ó asé, ítarar harkat ó duniyar mazé, ítarar háyat ó baki asé, tarár harkat ó baki asé. Koumor sáte hoddúr ór no ór. Tóile Bir Jafor sáb Allah yarham mori giyé goi, Rohingya koumor uggwá nomainda lidar, Rohingya koume hoi fare, Rohingya koume zane yó, ar íbar bout muttabiin ókkol, íbar bout, íbar fúañti ham goijjé de manúic ókkole íballa ki goré, dua goré, afsus goré, ziyán Bir Jafor sábor uore óiye ham yíanor uore. Tóile Rohingya koumottú e hotágan buzí faram sañde, ARU, Bir Jafor sáb RPO hótom gorónor baade duwá part boni giyé goi. Uggwá Nurus Salamor part, uggwá ARSOr part. Tóile Nurus Salamor part hoddé íba ki gorér no gorér, onora añára beggúne dekí, beggúne zaní. ARSO hoddé íba ehón foijjonto koumor moidanor mazé koumor uore hondilla ói musollot óiye, hon hálotor uore koumoré zulum gorér, iín óilde ítarar murubbi ókkole min asas tarár foundeconor mazé iín tará banai dile, ettú ítara ada gorér dua. Tóile ítarar manúic, ziín Nurus Salam asé, Nurus Salamor saidor manúic asé, ziín ARSO asé, ARSOr saidor manúic asé, iínor aij foijjonto ekkán tará harkat, ítarar ekkán nomuna cúdu dahá za de ki, Bir Jafor sábor ze ekkán sadakotor sáte ekkán harkat accíl, koumi milli, e yíanoré aijjó hótom gorédde. Tóile yíanoré aijjó hótom gorédde ítara, Nurus Salam saidor manúic ziín asé iíne, ARU ham goijjíl de iíne, yá ARSOr iíne, aijjó foijjonto cisuwan hótom gorar óiye de. Ziyán Bir Jafor sábe zominor mazé kessú maincór zehénor mazé Allah taala di raikké, íbar ekkán sadakotor de harkat, Rohingya koumor freedom fighter, Rohingya koumor azadi, cis yíanoré aijjó de ítara hótom gorar óiye de. Tóile nicúrur sáte buzíto sailé, Bir Jafor sáb uggwá Rohingya koumor uggwá nomainda lidar, zibár sáte fura duniyai, fura Rohingya koum afsus goillé afsusore ki gorí no fare, monoré buz di no fare de, endilla ekkán ham goijjé de, e duwá daháitiya. Uggwá óilde Nurus Salam, zibár hotáre onora beggúne zano, ar uggwá Yunus. Islami nam man baf maye tuwai de nam man no hoó. Bormar foñsa nam ekkán loiyóre tarare dhaka foré, nizottúno gom no lage. Asóle bái, fúnile onora zetará hoórir, má uwedde ne selem uwedde inire, ibare. Onora ekkán baf maye tuwai de sóiyi nam asé, yían ekká añáráre zana diyó. Añáráttu azzu lage de tuáñrare yían loi dhakibálla. Rohingya koum hísabe, musolmanor nam hísabe tuáñrare yían loi dhakibálla bóinaindóre, báiyaindóre azzu lage. Bormar foñsa nam hodún, ziínor mazé Allar gozob baade rahámot nai de, endilla hodún nam loi tuáñrare dhaka foré, gom no lage. Bahásurot, NTV mazé ne seleme hoódde, RPF or hotá uiththé duwa. Yían tomma hondilla unity accíl, e unity ba añára ammot tainte añáráttu hoto bosór zaibogói, endilla ekkán cis hoódde. Dar hakikot hotá sóiyi. Bir Jafor sábor ze ekkán háka tamanna, ze ekkán Arkanor zominor mazé tehrik, pablik, fottí maincór átor mazé RPF or ki accíl, ekkán tamanna arzu accíl, hár tabkar manúic RPF or mazé accíl. Hás gorí duniyabi elómdar, dhaktor, mastor, ín beggún accíl. E nosíb yíanoré háraf gorí diyé dé. E nosíb yían, tamanna yían, arzu yíanoré duniyaittú hótom gorí diyé dé, bossobas gorí diyé dé, dhaháit Nurus Salam mazé. E areggúa Inuicca dhaktor Jahod, ínor nam dóitto uddá mone no hoó mane. Kiyólla hoór né, Bir Jafor sábor mosala yían loi. Hár nojowan ókkol, iskulor mastor ókkol, maldar ókkol, beggúne dilottú arzu tamanna accíl. Cis yíanor uore taawun modot accíl. Kintu e dhaháit Nurus Salam e dóra Inuicca itiya, ite óile beci dóra manúic, ite beci buzdili manúic. Ere Rohingya koumor bútore beci buzdili manúic íba óilde Inussa. Yián ká hoór óile yiánor hákikot tuli ana foribó. Lamba ói zaibo kilip. Dhahañt hoilé uitará dhahañt hoó de, Alem International dhahañt de tolla dhahañt hoó de. Katel de tolla. Itaré ká buzdili de dóra hoó de Inussare. Itattú hodún giya asé, banawot, sazawot. Ite endilla banawot goríyore fura Arobor dilor bútore goli gilgói zaga loi. Wasi só dóriyore fura Arobor edarar mazé ite endilla banawot manúic de, endilla uggúa developed manúic de, ite ham goittó saitó buli, fura Arobore loiyore, fura wasire loiyore, bout kessú gorí faittó. Ite bana goijjé de ki hoór na, family beçi fuain eddur. Añárar decór zin boro boro mastor ókkol asé, ar boro boro ulama ókkol asé, zin duniyaittú háyate nai, se giyé goi koboror zindigir mazé Allah taala tarare jonnot nosib gorouk, dua gorir. Itarattú diyan adot. Mastorottúno adot ekkán, moloittúno adot yián. Honnán? Beçi fuain zamaiyain. Beçi fuain zamaiyain. Iín baade ar tará báiyoreyó no deké, maareyó no deké, baforeyó no deké, honó gana guccí ristaré no deké itará. Mastoiddar adot yián, molingar adot yián. Beçi fuain zamai bas eddur. Itar bái duk faileyó no sar. Itar egana guccí faijja aijja duk fai hótom ói geleyó firi no sar. Mastoijjar adot yián, molingar adot yián. Iín tadrib, practically goríyore hoóidde hotá ende monzakká hoóidde no. Mastoijjar de molingar adot edi, yíana. Ar ekkán adot asé tarattún. Golot óggoi, sóiyi óggoi, ze hádiya diyé tarikká. Ze aní kessú diyé, ya iñsamat diyé, ya dudor fot diyé, ya sinis 1 kilu diyé, ítarikká. Mastoijjayó, molingaiyó. E diyan adot iín loiyóre tará duniyaittú hótom ói giyé.